Үтүө киэһэ буоллун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Рудых. Республика 26 улууһугар оттугу тиэрдии былаан быһыытынан барар. Чурапчыга 98 миэстэлээх оҕо уһуйаанын бастакы сыбаайатын туруордулар. Норуот эмчитэ Гурий Турантаев төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах тэрээһин Дьокуускайга саҕаланна. Бүгүн Дьокуускай дьаһалтатын дьиэтигэр куорат оскуолаларыгар карантины уһатар уһаппат туһунан боппуруос тула хамыыһыйа иккитэ мунньахтаата. Роспотребнадзор карантины кэлэр бэдиниэнньиктэн тохтоторго этиитин хамыыһыйа атын чилиэннэрэ утаран, бу ый 13 үһүс күнүгэр диэри уһатары туруорустулар. Дьокуускайга грипп H1N1 штаммынан 7 тыһыынчаттан тахса киһи ыарыйда. Бу ааспыт сыллааҕар 2 тыһыынчанан элбэх. Онон карантины олунньу 13 күнүгэр диэри уһатарга быһаарыы ылыннылар. Өрөспүүбүлүкэ 106 улууһугар оттугу тиэрдии былаан быһыытынан барар. Барыта 534 тыһыынча туоннаттан билигин аҥаара миэстэтигэр тиксэриллэн турар. Маны таһынан тиийии таһыы үлэтигэр транспорт ахсаанын эмиэ элбэтэллэр. Улахан болҕомто Дьааҥы улууһугар ууруллар. Навигация уустуктук ааспыт буолан Дьааҥы өрүс уута түһэн чох саппааһа Нижнеянскайга хаалбыта. Ити хайысханан күн бүгүн 134 техника үлэлиир. Эбээн Бытантай улууһун эмиэ хонтуруолга туталлар. Манна 10 тыһыынча кэриҥэ туонна оттук тиийиэхтээх. Саккырыырга 5 тыһыынчаттан 2 аҥаар тыһыынча туоннаны тиксэрдилэр. Оттон Орто Халымаҕа уопсайа 15 тыһыынча туоннаны илдьиэхтээхтэр. Хаччыттан этэх, конечно, ыарахаттар бааллар. Ол коман биһи бу манна боллаана Саха нефтегаз быты кытта кэпсэттибит. Иннекынан гысымы иэс ламмыт, займ ыллыбыт, откабытынан үлэлии олоробут. Оннуттан бу буквально 200 хонук анараа бу кыралаан финансированиятын саҕалаатыбыт перевозчиктарбытыгар. Сунтар улууга республика бырабыыталыстыбатын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуотугар дьон-сэргэ тугу туруорсубутун туһунан биһиги Сунтаардаах корреспондеммыт Ольга Захарова бэлэмнээт сюжетигэр. Васильевтар бааһынай хаһайыстыбалара республика салалтатыгар махталлара улахан. Кинилэр ааспыт сылга саҥа саҕалааччы фермер тосхолунан улууска бастакы толору хааччылыылаах хотону тутуннулар. 2012-ттэн хаҕалаабыппыт, онно 5-6 үһүлээх этибит. Онтон хаҕалаан билигин сүүстэн тахха үһүнү кыстатын олоробут. Түгэнинэн туһанан республикабыт правительствотыгар махталбытын биллэрэбит. Маннык граннар баар буоланнар тыа сиригэр элбэх хотоннор тутулла туралларын телевизорга, радио кэпсииллэрин истэн көрө билэ сылдьабыт. Васильевтар граны тутатына ылан туһаммыт буоллахтарына, сорохтор сылы-сыллаан кэтэһэн, куоракка баран кэлэн, сырсан ылаллар. Маннык балаһыанньаны судургутутар наадатын нэһилиэнньэ правительство отчуотугар туруорсара элбээтэ. Мин билэр тоҕум үс тыл бар диэбитэ быһайын. Акунан баран хинне кэлбитэ, аһар куаттаах, хин бир көрүллэр хаччы булуохтаах, онон була тиэл көрүк кэлбит хаччыны улуустарга маннык тыыраллара буолар диэн. Оччоҕуна балларна маннык дьоннор, маннык бағлаах дьоннор кэриилэрэ барыылар даҕаны чэпчиэтэ диибин. Уонна баҕар ол элбэх киһи тиксиэтинни гранна. Куһаҕан үчүгэйдээх дииллэринии Бүлүү өрүс киртийиитэ дьон хараҕын аста, өйүн-санаатын сытыырхатта. Дьиҥинэн, эбэбит киртийбитэ быданнаата. Ууну ыраастыыр тэрилтэлэр үлэлииллэрэ үчүгэй эрээри, балаһыанньаны төрдүттэн быһаарар наада. Очиститель сурьянин биременнердер бу холобура. Хүөһүлэр бүтүүлууллар igen онту холобура атын ууҥна балыгыҥ да бар холобура. Уун киттидэ онтон уу олохтор да буолла. Онон именно бу өрүһү киттиппэт туһугар үлэлэри тахатыахтаах. Нэһилиэнньэлээх пууннарга тупсаран оҥорууга үгүөрү үп көрүллэн элбэх үлэ барда. Маныаха үлэ салҕанарыгар Күүкэй курдук кыра нэһилиэктэр киин уонна куорат сирдэргэ үлэлиир бырайыактар киирэллэрин туруорсаллар. Федеральный проект бар куораттарга үлэлиир формирование комфортной городской среды диэн. Итинник программа бу кыра нэһилиэктэргэ тыа сиригэр эмиэ үлэлиирэ буоллар биһи нэһилиэкпит өссө хайдиэтэ, өссө элбэх бу благоустройствоҕа элбэх тутуулар барыа этилэр. Быйылгы отчуоттарга дьон хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх уонна туруорсуулара да оруннаах. Ити нэһилиэнньэ правительство үлэтигэр итэҕэйэрин уонна сыаналыырын туоһута. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Чурапчыга 98 миэстэлээх оҕо уһуйаанын бастакы сыбаайатын туруордулар. Үөрүүлээх түгэҥҥэ республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина кытынна. Мичил оҕо уһуйаана Чурапчы нэһилиэгэр аан бастакынан арыллыбыт историческай суолталаах уһуйаан 63 сыл тухары эргэ кыараҕас дьиэлэргэ олорбут. Күн бүгүн уһуйааҥҥа 120 кырачаан түөрт бөлөҕүнэн дьарыктанар. Бүгүн саҥа тутуллуохтаах 98 миэстэлээх таас уһуйаан бастакы сыбаайата үөрүүлээх быһыыга-майгыга түстэ. Саҥа уһуйаан уратытынан манна үс ыйдартан саҕалаан үс саастарыгар дылы кырачаан иитиллээччилэри баай уопуттаах, дириҥ билиилээх иитээччилэр үөрэ көрсүөхтэрэ. Бу детсад, ясли сад тутулуннаҕына, эдэр дьиэ кэргэттэр, эдэр маамалар эрдэ үлэлии таххар условиялаах буолаллар уонна оҕо кыра сааһыттан сөптөөх бириэмэтигэр, кэмигэр сөптөөх сайдыытын ылыахтаах диэн сыаллаах-соруктаах. Тутуу үбүлээһинэ федеральнай программа чэрчитинэн демография бырайыакка олоҕуран, дьахтар аймах дьарыктаах буолуутугар көмө бырайыагынан ыытыллар. Былаан быһыытынан, тутуу бу дьыл балаҕан ыйыгар түмүктэнэн, кырачаан иитиллээччилэргэ саҥа үөрэх сылын көрсө саҥа уһуйаан аанын тэлэччи арыйара күүтүллэр. Подрядчикпыт Прогресс диэн подрядчик, кини биһигини төллөспүтэ номнуо үһүс сыла буолла. Кини биһиэхэ уже эрэллээх подрядчик курдук көһүннэ. Иннигинэн биһи бу ыһылларга бу күн бу ыһылга үлэтин тохтоппокко эрэ бүтэриэ диэммит эрэллээхпит. Бу үөрүүлээх күнү даҕатан улуустааҕы уопсастыбаннас форумугар республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Валерьевна Балабкина кэлэн ыалдьыттаата. Нэһилиэк социальнай объектарыгар сылдьан үлэни-хамнаһы билистэ, улуус инники сайдыытыгар тус санаатын үллэһиннэ. Мы договаривались в Чурапчинском районе, и сегодня мы об этом будем еще раз возвращаться к разговору о разработке проекта комплексного образовательного, учебного и медицинского, да, вот такого единого комплексного проекта, который мог быть бы характерным для малых населенных пунктов. И именно во время моего визита мы договорились, что этот проект разработают чурапчинцы. Сегодня посмотрим, на какой они стадии, для того, чтобы дальше это развивать. Айтелина Семенова, Нюргуяна Осипова, Саха телевидениете, Чурапчы. Бүгүн Россияҕа наука күнэ. Дьокуускайга бу күн Саха сиригэр бастакынан тэриллибит научнай киин 70 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтилэр. Дьоро киэһэҕэ наука эйгэтигэр үрдүк ситиилээх эдэр чинчийээччилэргэ итиэннэ устудьуоннарга стипендия анаатылар. Биһиги аан дойду иһигэр биэс хаамай үрдүк таһымнаах наука үрдүк таһымнаах дойдулар ахсааннара киириэхтээхпит. Онон биһиги учуонайдарбыт итиннэ бэйэлэрин кылааттарын эмиэ киллэриэхтэрэ диэн Норуот эмчитэ үтүөкэн киһи Гурий Турантаев баара эбитэ буоллар, бу күннэргэ тоҕуһун саан туолуо этэ. Үтүмэн үгүс киһини эмтээн үтүөрдүбүт ытык кырдьаҕаска сүгүрүйэн, бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга киэҥ тэрээһин саҕаланна. Ытык кырдьаҕас Гурий Турантаевка дьон-сэргэ сүгүрүйүөн сүгүрүйэр. Бэл диэтэр, Россия киэҥ уорҕатыттан аат ааттаан кэлэн, харахтан сыыһы ылбыт курдук чэбдигирэллэрэ. Ким эрэ түөннээн, илбийэн, ардыгар иннэнэн, отунан-маһынан, ийэ тыл күүһүнэн эмтээн, түөрдүнтэн тахса тыһыынча киһини атахтарыгар туруорбута. Онон Гурий Турантаев төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ долгуйа муһунна. Биһи мантан дьоммут, аймахтарбыт кэлэн көрдөстөхтөрүнэ отказтаммакка барыларыгар олох төһөнү кыайарынан көмөлөһөн бүгүн икки тайахтаах кэлэн баран хасыҥытар бэйэлэрэ хааман дойдуларыттан баралларыттан үөрбүттэрин көпүттэрин туһунан олох уос номоҕо наһаа элбэх. Норуот эмчитигэр айылҕаттан ураты айдарыыта төрүт уустарыттан иҥэриллибит. Билигин аарыма кырдьаҕас улахан уола бар дьону эмтээн-томтоон көмөлөһөр. Хаан уруу балыстара эмиэ үгүс киһи сырдык тыынын өллөйдүүллэр. Гурий Иванович то мин ийэбинэн таайым буоллаҕа дии. Оттон эдьиийдэрим Елена Петровна, Евгения Петровна таххан кэлбиттэрэ эти тоҕуһуна сыллар саҕаланыыларыгар. Сүрүннээн оттон энергиянан эмтиибит, биоэнергиянан. Үрдүк айыылартан дьикти күүс итиэннэ төрүт сиргэ сылаас таптал. Гурий Турантаев төрөөбүт Бээрийэтигэр 35 сыл устата леснигинэн үлэлээбитэ. Ол былаһын тухары ойуурга уот күөдьүйбэтэҕэ, хара буруо уһуурбатаҕа. Постоянно бултуур үтээннэрдээх ата, онно кини постоянно сирдэн атынан сылдьан үрдээҕин элбэхтик көрөр истэр. Онон бу мас ордуутугар эдэр ыччаттар кыптулаҕа үрдээх эппиэтинэстээхтик уонна үчүгэйдик үлэлээбит киһи. Үтүөкэн кырдьаҕас олоҕун билигин оҕолоро ыччата утумнаан алта бииргэ төрөөбүттэр үлэ олох үөһүгэр сылдьаллар. Мин наукадан барбыт киһи этэр этэ. Историяны вообще хайдах баарынан дьиҥнээхтик кэпсиэхтээххин диэн. Туох да олорбутун иһин, туох да буолбутун иһин, тугу даҕаны олорбакка кырдьыктыы кэпсиэхтээххин диэн. Та уонна барыбытар холобур киһим бир ол төрдүлээх хилистээх чен баана бэйэтэ дойдутун кытта сыһаннаах буолуохтаах чен. Гурий Турантаевка аналлаах тэрээһин нэдиэлэ устата утум-ситим салҕаныаҕа, дьэ бу буоллаҕа бар дьон ис сүрэҕиттэн сылаас махтала. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Саҥа күн биэрии эфиргэ тахсыбыта 15 сыл буолла. Республика олохтоохторун үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиир биэрии аан бастаан олунньу тохсус күнүгэр 2004 сыллаахха эфиргэ тахсыбыта. Оччоттон баччаҕа диэри саҥа күнү үгүс дьон күннэтэ күүтэр, кэтэһэр, ыытааччыларын хас сарсыарда ахсын үөрэ көрсөр. Айар коллектив салгыы сайдарга дьулуһар, күннэтэ көрөөччүлэригэр анаан сэргэх сонуннары, рубрикалары бэлэмниир. Аһаҕас эфиргэ 15 сыл тухары тахсар диэн саамай үйэлээх биэринэн ааҕыллар. Уонна дьон сарсыарда телевизоре холбоотоҕуна аан бастаан биһитин көрөр буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу саҥа күҥҥэ үлэлиир дьон, үлэлээн ааспыт дьон, бу маннык кыттыгастаах дьон, саамай эппиэтинэстээх дьоннор дии саныыбын. Соҕуруу Сахалиҥҥа Харсын Азия оҕолорун норуоттар кытыларынааҕы кыһыҥҥы спортивнай оонньуу үөрүүлээх арыллыыта буолар. Бэлэмнэнии туһунан бу эфиргэ Ньургуяна Егорова кэпсиир. Ньургуяна, дорообо! Киэһэнэн биһиги Спартак диэн маҥнайгы кыһыҥҥы Азия оҕолоро норуоттар иккиэллэрдээҕи спортивнай оонньуу үөрүүлээх арыллыыта ыытыллар стадионугар кэлэн турабыт. Субу чааска манна генеральнай репетиция буола турар. Онотон бу тэрээһиҥҥэ культурная программаҕа барыта тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылар. Манна Сахалин облаһа эрэ буолбакка, Россия атын регионнарыттан эмиэ уус-уран коллективтар кэлэн күүс-көмө буола сылдьаллар. Тэрээһин оттон бу манна экраҥҥа поезд айанныырыттан саҕаланыаҕа. Бу поезд Россия хас да куоратын айаннаан Сахалин арыытыгар тиийэн кэлиэхтээх. Онтон ол поеһынан оонньуу үс талисмана Саһыл, Сивуч уонна Таба айаннаан кэлиэхтэрэ. Манна парадка 400-тэн тахса судьуйа хааман киириэҕэ, ону тэҥэ 1200 спортсмен уопсайа 20 дойдуттан кыһыҥҥы оонньууга кыттыыны ылыаҕа. Сарсыҥҥы үөрүүлээх тэрээһин киэһэ олохтоох бириэмэнэн 6 чааска саҕаланыаҕа. Ол барыта биһиги ханаалларбытыгар быһа эфиргэ көстүөҕэ уонна трансляциябытын алта тас дойду көрөр кыахтаныаҕа. Бу үөрүүлээх арыллыытыгар Саха сириттэн Улун уонна Тэтим коллективтар кыттыыны ылаллар. Ону барытын биһиги сапсы көрүөхпүт. Тэрээһин олус интэриэһинэй. Биһиги манна тохтообокко көрө сылдьабыт. Ол иһин сарсыҥҥы күнү үөрүүлээх түгэни күүтэ хаалабыт. Ньургуяна сонун инин мактанабын. Биһиги бүгүҥҥү сонуммут итинник республикабыт сонунун биһиги компаниябыт интернет сайтыгар киирэн ааҕыҥ, көрүҥ, истиҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.